Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 1 tarík Julai 2025, mongolbaror hóbor loi estakbal gorá zar onorá beggúnoré. Foila cúru sai aijjar Arkan Tribune hóboror surhí. UN or torfóttun duniyairé aros Ruáingar mamalaré hól gorí Arkan State ot repatriation goríbar. Refugee camp or zimmadar RRC edde CIC loi noya kanun banaiyé Ruáinga ókkol camp or bútore license sára garí nosolaibóu. Bormar military hókumotoré laráir malsamana nobesibóu hoi elan goijjé Cainar Airbus company. Iranor military zimmadaror torfóttun húciyari goijjé Israelor torfóttun Iranot mazé abar hámla gorí ailé agottúnaré hóraf gorí zuab dibou buli hoi. Hóboror tafsil. UN Human Rights Council or zimmadar Filimon Yang or torfóttun Bormar bútore sóiyi democracy boni aibólla buli UN Human Rights Council or zimmadaror torfóttun duniyair dhái ókkoloré edde endilla UN or hañsé dorhás goijjé dé yíanor fúañtiyoré endilla Bormar zalem military ókkolor genocide edde zulumor cíkar ói bordac gorí nofarí bairé neeli giyói dé ítara becá-becí manúic ókkol hána fina loi duk fadde yíanor fúañtiyoré Bangladec refugee camp ot mazé asé dé Ruáinga ókkolólla buli honókkán kanuni loi decór hók wafes fade endilla honókkán gorí nuaiyé dé yíanor zoriya aij foijjonto tará nizor dec Arkan State ot mazé wafes zai nofaré dé yíanor fúañtiyoré UN or torfóttun military council edde endilla Bormar siyasi dhái endilla hátiyar dóijje dé dhái ókkol loi miliyóre Ruáingaré wafes loi zaibólla dorhás goijjé dé yíanoré UN or report mozin zanaiyé. Bangladec Cox's Bazar refugee camp or bútore asé dé Ruáinga refugee ókkolólla noya uggúa kanun banaiyé RRC, Refugee Relief Repatriation Commission edde CIC loi miliyóre endilla camp or bútore eriyat mazé endilla hókumotor honó license, honó document endilla ezazot sára CNG, motorcycle endilla honó garí gura ókkol nosolaibólla buli mana goijjé dé yíanor fúañtiyoré endilla honó uggúa manúicor torfóttun license sára, document sára garí gura solai aiyé dé óile ítarattún kanuni torof action loi sáza di zaibou hoiyé dé yíanoré camp or zimmadar RRC edde endilla hókumotor torfóttun elan goijjé dé endilla camp or bútore becá-becí kanunir hélaf ham ókkol gorí aiyé dé íinoré rukí zaibólla edde endilla honó manúic ókkolé kessú document sára garí gura soladde óile ítararé sáza di zaibou buliyó hoiyé. Endilla ehónor thaimot mazé Ruáinga refugee camp ot mazé manúic ókkolóttun kessú ham horos nái dé yíanor zoriya endilla ehónor thaimot mazé manúic ókkolé cycle edde endilla guragara garí ókkol solai aileyó Ruáinga ókkolóttun decítta card notáke dé óile ítara muúmikká license banai nofaríbou dé endilla kanun banaiyé dé yíanor uore becá-becí ferecani óiye dé yíanoré camp or manúicor report mozin zanaiyé. Myanmar military council ókkolóre endilla laráir malsamana besi aitó dé Airbus company r torfóttun zibá Aviation Industry Corporation of China r company loi taalukot rakí endilla military ókkolóre laráir malsamana ókkol besi dé endilla taalukotoré bon goijjé buliyó Airbus or torfóttun gelde háliya elan goijjé dé yíanor fúañtiyoré ei mamala yíanor uore Bormar Justice for Myanmar, JFM or torfóttuno becá-becí cúkuriya goijjé dé yíanor fúañtiyoré muúmikká Airbus or torfóttun Myanmar Military Council or uore honó laráir malsamana ókkol nodibólla edde endilla Cainar company ókkol loi miliyóre honó taalukot gorí nozaibóllayó aziya kanunir sáñte elan goijjé dé yíanoré Myanmar report mozin zanaiyé. Israel edde Amerikar torfóttun abaró hámla gorit fare buli hoi Iranor military commanderor torfóttun soledde thaimot mazé Israel ar Iranor dormiyanot mazé larái bondó goijjé dé yíanor fúañtiyoré Amerika edde Israilor uore biccác edde endila maf di nofaredde yíanor zoriya Iranor military commander Abdur Rahim Husabir torfóttun húciyari gorí hoiyé dé zodi Israil ar Amerikar torfóttun búl gorí Iranot mazé abaró hámla gorí ailé, é thaimot mazé Iranor torfóttun bicí zobordós hámlar zuab di zaibou buli hoói Amerika edde endila Israiloré húciyari goijjé dé yíanoré CNN or riportot mazé likké dé mozin zana giyé. Arkan Tribune hóbororé sóiya ar fúnoiya, like, comment, share goróiya onorá beggúnoré cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.